Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Ари аԥацха угәаԥхома? Ааи, уи сҩыза иаб Ҟасҭеигьы иҟаиҵоит. Ҟазак иакәзаап Ҟасҭеи. Ааи, уи изыҟаҵақәо рацәоуп. Ажәытә аԥацхақәа злархыбуаз иахьӡу удыруама? Мап. Ажәытә аԥацхақәа аҟауар ала ирхыбуан. Аҟауар? Ааи, аҟауар. Иҟыжҟыжуа ахәдыдҳәа ҳҟызду иашьҭалеит аҳәа. Аҟәаран ҟарҟарт иааԥшын, аҟыԥҳәа изцеит амшын. Аҟаԥ-ҟаԥ амҵәыжәҩа ҟьоит, иҟаԥ-ҟаԥуа ашәа ҳәоит. Урҭ зегь ҳҟаза Ҟараман рсахьа ҭихит игәаԥхан. Еилыскааит, иахьа иаҳҵеит анбан ҟы. Ииашоуп, анбан ҟы. Абзиараз, Кәаӷьына. Абзиараз. Анбан ҟы, ашәа аҟаб. Ҟабк аҿалеит маӡала, ҵлак иазцон аракәа. Уи закәыз, изаҟараз саҳахьан алакәаҿ. Сахәаԥшуеит ихьанҭаӡа, аҵла иалакнаҳауп, аха иалҟьан ҵаҟа ицар, рыцҳароуп, игәнаҳауп. Аха еиԥшны еимышәшәо уи ҟалоит.